Dam maw lawmte? Tuni-in ah nang pen doctor zong hi kha mai thei, pastor zong hi ni teh, reverend zong hi ni teh, sia hi ni teh, a zahtak huai mahmah mi zong hi kha ding na hih manin ah na vekpi tungah zahtakna hong pia ing. Ahi zongin tuni-in ah i kimuhna, i kiholimna pen Facebook pan ahih manin ah na vekpi un ah lawm cih kammal hong zang ka hih manin ah nong telsiam nading un ah hong thum nuam ing. Tuni-in ah khatvei Topa in ah cidamna le hun hunphate hong ngahsak kik ahih manin ah, tua hun hunpha le cidamna hong pia Topa tungah i vekin ah lungdam ko khawm hang. Tuni Lai Siangtho mun khat hong teel ing. Mangmuhna a lian 3 a neu 20na hi-in ah, kongkhak ah dingin kongka hong kiu hi. Ka aw za-in kong honte kiangah lutin an ka ne khawm ding hi. A Lai Siangtho a thu in hong gen hi ning ei. In tuni-in ah Topa Jesu pen kongkhak gei-ah dingin kong kiu hi. Ka aw za-in ah, kong kiuna aw a za-in ah hong honte kiangah lutin an ka ne khawm ding hi, ci hi. Tuni-in ah tu i Khristian nuntakna le Topa Jesu in ah kongkhak gei-ah dingin kong kiu a, a honte kiangah ka lut ding a, amaute an ka ne khawm ding hi cih pen bang tawh genteh khawm ding hiam cih leh, i Khristian nuntakna le tua kongkhak i honna pen Facebook hon tawh genteh nuam hang ei. In tuni-in ah i Topa Jesu in ah kongkhak gei-ah ding ahi zongin, ama kiang zuan ding ahi zongin ah, aman zong, Topa Jesu in zong, ahih kei leh i biak Pasian in zong Facebook na nei in ah, tua Lai Siangtho mun le tua a Facebook panin ah eite khempeuh invite hong bawl hi, hong zawn hi, hong sam hi, ama kiangah pai dingin, ahih kei leh amah tawh lawmta dingin hong invite in ah hong zawn hi. Ute naute, tua ahih manin ute naute, ama i hong invite-na, amah tawh Facebook ah lawmta i hih theih nadingin amah hong invite bek tawh kingah lo hi. Tua amah hong invite-na pen en zong accept ahih kei leh, tua hong invite-na pen i san hong kul ding hi. Tua manin ah bangzah tan hong invite zongin i san kei a leh amah pen i lawm hi thei ngei lo ding ahih manin ah, tua pen i Topa i hopihna pen, hong invite-na pen i san hong kul ding hi, ute naute. Tua khit tak ciangin ah amah i hong invite-na pen i san khit tak ciangin ah, i san masiah pen amah tawh lawmta hi thei lo hang a, amah sanna accept i bawl khit takteh Topa Pasian le eite pen lawmta hi hang. Lawmta hi manin ah i post khempeuh zong aman hong musakin, ama post khempeuh zong en mu hi hang. Tua bek tham loin ah aman hong hopih in, en zong a kul le hopih in ah Facebook panin ah thu le la i Topa Jesu tawh, i biak Pasian tawh kithuza ziauziau thei ta hi hang. Bangzah ta hampha hiam? Ahi zongin ah lawmta i hih khit tak ciangin, i Khristian nuntakna ah lawhcinna daupaina i neih loh tak ciangin khat veivei i Topa pen kinusia kha thei hi. Hong hilhna, hong taina, hong hopihnate zongin i Topa i hong vaikhak ahih kei leh hong gen Topa kammalte tungtawnin ah aman a hopih takteh, tuni in ah like i piaksak zel hiam? I lawmte Facebook ah lai khat ahi zongin man khat peuh a post takteh like i piaksak zel mah bangin tuni in Topa Jesu in zong ama i postte, ama i gente pen like i piaksak zel ding deih hi. Ahi zongin ah i lungkim dan le i deih dan omteh bek like kipiaksakin, khat veivei i lawmten deihsakna tawh hong tai-in, khat veivei Topa in hong it luat manin hong tawsatin hong hilhin, i san theih loh takteh lawm ahi kim lai ki-unfriend thei mawk hi. Lawm hih nawn lohna, lawm hihna panin ah khat veivei i Topa Jesu pen henkhia thei mawk hi hang, ute naute. I Khristian nuntakna a ngaihsun mahmah ding hi hang. Tua manin ah i Topa Jesu pen unfriend pahpah ding hi lo in ah, lawm lo a, mate, hepkhiat pahpah, lawm hihna pan a hepkhiat pahpah ding hi lo a, hong piak thuphate hangin ah lungdam ko in. Ahih kei leh i lawhcin lohna, i pil lohna, i siam lohna, Topa thu sungah nop i sak zawh lohna a hang pen tuni in ah lawmta i hih laitakin comment pia in ah, Topa aw, ka kitangsapna bang om hiam? Ahih kei leh nang in nong deihsakna bang hiam ci in ah comment pia in ah hopih lehang, aman zong comment hong pia in ah hong dawng ding hi, ute naute. Tua khit tak ciangin ah i ngah hamphatna, i san thuphate, cidamna, lungnopna, hauhna, neih lamlamte i san khit tak ciangin ah tua pen ei innkuan le ei mimal bek i neih le nopsak ding hi lo in ah, a nei nai lo le nopna daihna a ngah nai lo, Jesu sungah nopsakna a ngah nai lote kiangah tua i ngah hamphatna pen i share zel hong kul na hi zel hi. Tua pen i lawmte kiangah i hopsot zel ding zong tua pan hong deih hi. Ahi zongin ah ute naute, khat veivei Topa Jesu tawh lawm hi khin napi in ama hamphatnate zong ki-share zo nawn loin, nuam kisa mahmah in ah leitung hauhphatnate kingah in, Topa Jesu kiangah zong kihawh nawn loin ah a hopih hi. I Topa Jesu in ah, bang hangin note cidamna hong pia, leitungah nopna, hauhna, pilna, siamnate hong piak hi napi in, bang hangin ka Facebook ahi, ka timeline ahi kei leh ka page ah bang hangin hong hawh zel lo na uh hiam, ci hi. Tuni in ah Topa Jesu in ah ama i Facebook account ahi, ama i timeline ahi kei leh page ah a hawh zel dingin hong deih hi. Ahi zongin ah eite pen Topa Jesu i Facebook ah hawh zel loin, kim le pam ah, lawm le gual, beh le phung le nopsakna, leitungah nopsakna tuamtuam ahi notification, lawmte i zotna, lawmte i genna, lawmte i hong pho thu le la khatpeuh tawh buai in, i Topa Jesu i Facebook ah kihawh lo kha hi. Tua manin tuni in ah ute naute, Facebook i hon mah bangin, i Topa Jesu tawh a lawmta khat ahi mah bangin, notification, theihsakna tuamtuam le kim le pam a tuamtuam i zakna, i muhnate tawh buai loin, i Topa i Facebook ngiat ah, ama i timeline ahi kei leh page ah hawh ding hi hang.